Halleluiah. Shalom. Dam hia uai? I mut lim hia? Hai le, nakpi takin a lungdam hang ei. Tuni Topa na hun pha ang pia ina, tuni Pentecost Sunday cina, tuni na Kha Siangtho ong kibuak ni, nipi ni. Tunin Topa nung zangsak ahih manin a masan Topa hong hehpihna phat masa hang. Halleluiah. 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 Topa hoih i sa hia le? Tukal sung na sepna bawlnate bang tawh sangkahte tawh Topa nang gualzawhpih in a, i sepna ciatciat a nuamsa in a, Topa na thuthakte zong pia lai maw tawh dedet a siapa hong gen mah bangin a, tukal nilai ni bang ko bang hi panin a, pawlpi mi a va dawn dia, vanleng tawh a va leng caucau dih hi na, nai 5 le minute 10 a leng dingin, nai 6 le minute 10 a Denver ah tuak dingin, tak ciangin nai 7 le minute 23 a leng kik dingin a, nai 8 le 56 amau lamah va tu dingin a, kong ceu ciangin pen zu hawl tong pai na la. Hi se, tua ahih manin a Pasian in i zak ngei loh maw tawh i muh ngei loh na tampi tak hong musak hi mawk ahi ve. Halleluiah. I nek ngei loh kha lam ahi ta leh, taksa lam ahi ta leh, Topa thu sung ahi ta leh, Topa na tampi hong musak ahih manin Topa hoihna khat vei nui khawm ngeingai dih ni. Halleluiah. Ka le i vekin a khat, nih, thum nui ngeingai dih. Hei, ha, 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 ha. Hei, halleluiah, halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Hong nuisak hi, hong lamsak hi, aman hong lamto hi, Kha Siangtho lungdamsak nuam sing. Kha Siangtho, Kha Siangtho lungdamsak, hei, Kha Siangtho lungdamsak. Sa ziahziah, Kha Siangtho lungdamsak nuam sing. Khut beng ni. Hong lamsak hi, hong lamsak hi, aman hong lamto hi, Kha Siangtho lungdamsak nuam sing. Hai le, nakpi takin a lungdam hang ei. Ina, Lai Siangtho hong sim ning ina, tuni bel i theihsa mah bangin a, Kha Siangtho hong kibuak nipi, ken hong ci se ni kai ve. Pentecost ci nuam lo ina, Kha Siangtho hong kibuak nipi ina. Efesa a lian 5 a neu 18na ah, zu in mi siasak thei badin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. Zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. Sawltak a lian 2 a neu 13. Ahi zongin mi pawlkhatte in hih Jesu a upte simmawh bawl uh a, zukham ahi hi ci-in ah zahko uh hi. Tua ciangin sawltak 11te tawh a mukhawm Peter hong dingto in mihonte tungah nakpi takin thu hong gen a, ka mipi ahi Jew mite le Jerusalem khuasunga om mi khempeuhte aw, hih thupiang hong gen ding ka hih man limtakin na ngai un. Tuhun pen zingsang nai 9 hi pan ahih manin note ngaihsut bangin hih mite zukham hi peuhmah lo hi. Halleluiah. Tuni-in ah eite pen zukhamte hi lo hi hang. Amen. Topa'n minthanna tang ta hen. I simkhiat Topa kammal Topa'n a thakin i nuntakna sungah hong phungvuh hen la thupha hong pia ta hen. Pentecost ni, tuni pen a tamzaw in ah Pentecost ni ci-in ah Jews te amau pawi nam sagih na na nei in ah, tua pawi nam sagih lakah khatna pen Passover ci-in ah Paisan pawi. Paisan pawi pen Israel-te salsuahna panin ah hong paikhak dih tak ciang Kawl tungzang ah hih amau i kongkhak a kawm tungte ah sisan zut in ah vantungmi in ah zan a hong pai tak ciang tua sisan a kimuhna mun sansan pen paisan in ah, tua lo teng pen a sunga om tapa upa pen that gai in ah, tua bang a om tak ciangin Egypt gam sungah Israel-te omna lo buangah kahna le hagawina om in ah, tua panin ah amau pen tua zanin Paisan pawi sa ahi an, hih tuuno go in ah ne in ah, a nek uh ciangin zong nawhnek mahmah hi ci ei ve. Nawhnek mahmah hi ci. Tua pen Paisan pawi hi in ah, Mangten Passover ci in ah, tua pen Israel ten ah, Judah ten ah amah a na zat, a zat uh hi in ah, a pawi uh khat hi in ah, a nihna ah unleavened bread ci in ah, i silngo sawh loh moh maw, silngo sawh loh anlum pawi ci leuleu in ah, tua Paisan pawi khit tak ciangin ah a kizom a tua anlum pawi amau na na nei in ah, Tua pen silngo sawh vet lo. Tua an num uh pen a paikhak ding hun cianga a nek uh pen silngo sawh ngiat lo. Tua silngo sawh lo in pen bang hiam cih leh silngo i cih tak ciangin ah zu, sihna, mawhna, i sin Mangpau le mawhna, tuate a etsakna hi in ah Topa Jesu pumpi pen silngo kisawh lo pumpi, mawhna tawh kihel ngiat lo pumpi pen ne uh hi ci. Halleluiah. Amau pen Passover panin ah suahtakna uh ngah tak ciang, Paisan pawi panin ah amau ngah tak ciangin, tu hun pau in gen lehang gupkhakna uh ngah tak ciangin ah Topa Jesu taksa, "I am the bread of life," kei pen nuntakna an ka hi a cih Topa Jesu taksa amau tua silngo kisawh nawn lo an hong ne un ah tua tawh hong kalsuan kha uh hi ve. Tua ahih manin tu hun pau in a gen lehang in ah gupkhakna ngah khit tak ciangin mawhna tawh kisai peuhmah tep le muam, zu le sate zang nawn lo cihna hi pah, siangthona hi pah. Halleluiah. Tua pen a pawi uh a nihna hi in ah, tunin i gen noppi pen tua a nam sagih hi deudau lo in ah, hih a lina Pentecost pawi hi in ah, tua tawh kisai gen nuam ahih manin tom gen suk lehang in ah, a thumna tak ciangin ah bang pawi hong nei uh hiam cih leh, i a gah masa pen pawi maw, first fruit pawi ci in ah, tua pen Topa Jesu in ah kei pen sihna panin ah a thokik, a gah masa penpen ka hi, kei hong umte pen keimah bang ding hi ci in ah, tua Topa Jesu in ah a na genna pen tua a gah masa pen pawi ci in ah, amau pen tua Israel-te in ah amau Egypt pan a paikhak uh tak ciang a gah masa pen pawi tua na na nei un, tua pen Topa Jesu in amah ahihna Lai Siangtho sung ah proof in ah, a lina pen tua Pentecost pawi maw, Pentecost pawi hi in ah, tua pen i amau an lak pawi suak ve, Penti cih ciang a nga a genna hi in ah, tua Paisan pawi ni 40 khit tak ciangin ah, ni 10 kibehlap in ah, tua khit tak ciang Pentecost pawi hi in ah, tu Pentecost pawi ah pen amau pen an lak pawi hi in ah, tun ei bang pen bang hang a Pentecost kibawl hiam cih leh, Mosi in ah thukham nam 10 a na piak khit uh tak ciang a, amau tua tawh kizui to a, ni 50-na Pentecost pawi bawl ding ci in ah thukham ah zong a na nei hi in ah, tua pen Topa Jesu hong thawh, hong sih khit tak ciangin ah, hong thawh tak ciang ni 40 sung nungzuite tawh kithuah in ah, a ni 50-na pen tua Pentecost pawi ci in ah tua tawh kizui a kibawl to hi in ah, a taktak hi in ah nungzuite in ah Pentecost pawi na na bawl lo uh hi ve. In ah, den tak ciangin ah gen suk ni in ah, ngana pen i pengkul pawi, pengkul pawi hi in ah amau pen Pasian in thu a khen ding tak ciang a pengkul khatvei mut in ah Israel-te, Mosi-te hun lai in ah, tua tak ciang pengkul a mut tak ciang a pen, tu pengkul hong mut ciang amau hong kikhawm ngeingai in ah, tua khit tak ciang a tua lai pan a thukhenna hong nei uh hi ve. Tua mah bang a rapture hong tun tak ciangin zong pengkul hong kimut dingin, ei i sih nai kei leh lengto dingin, i sih khit leh la i pumpi mah tawh tua bangmah a Pasian kiangah lengto dingin ah, tua dan in ah Pasian kiangah om dingin thu hong kikhen ding etsakna hi ci. Tua khit tak ciangin ah a gukna ah pen bang pawi hiam cih leh atonement, kilemna pawi hi in ah, tu laitak ei Judah mite in ah Pasian a san loh manin ah, amau tangin ei Gentile mite in ah en gupkhakna kingah hi in ah, en a kihampha hi a. Ahi hang ni khat ni tak ciang Judah mite pen Pasian tawh hong kilem ding, Topa Jesu in aman hong gupkha dingin ah, a gal khempeuh pan hong gupkhak tak ciang a amau pen, "Aw ka Topa, aw ka Pasian, aw Messiah," hong ci dingin, tua pan amau hong piangthak dingin, Pasian tawh hong kilem dingin, leitung bei hun tawh hong kinai to ding hi ci. Tua pen atonement maw, fully, a tawh a bang ciang a kicing tak a, Pasian tawh kilemna pawi. Tua pen etsakna hi ci. A tawpna penpen ah buk pawi. Buk pawi pen, Mosi te in ah amau buk pawi na na bawlin pawi na na kham in ah, tua danin ahi mah bangin ah Emmanuel, Pasian eite tawh hong omkhawm hi cih ni khat ni tak ciangin ah millennium kum 1000 manna hong tun tak ciangin leitungah Pasian in kum 1000 hong uk dingin ah, Topa Jesu hong uk dingin, tua lai-ah ei zong amah tawh ukkhawm dingin om dingin ah, eite tawh Pasian omkhawm hi cih buk pawi bawlkhawm ding hi hang ei. Halleluiah. Tua pen amau i pawi nam sagih a tom thei pen a kong gen pak hi. Tuni in i gen nop in ah a lina, a lina pen Pentecost pawi pen Israel-te Pentecost pawi a bawlte pen thukham zuite hi ve. Thukham zuite in Lai Siangtho siamte hi in ah, tuni tak bang a pen bek tawh ei a lam a diangte pen Pentecost, Pentecost, nang evangelical maw, nang fundamental maw, ko bang Lai Siangtho sang bang hi leh pen a khauh pai mahmah, Khut zong a lam nuam lote pen fundamental khauh lua ai tai ve. Min thu ngen le amen zong ci nuam lo hi sa zen ai ve. Khauh lua. Fundamental. A Lai Siangtho pen ai sitset a la liante. Tua tak cianga amau bangci ding hiam aw, ai zuahzuah lo. Tua khit tak ciangin ah, ya, Baptist lam, Evangelical cin ah, Evangelical lamte pen, tuiphum lamte, a tuamtuamte maw. Tua tak ciangah ei pawl, ei pawl cin in ah, ya, lamna diana, AG, UPC, ei pawlte pawl pen, Pentecostal kici in ah, Pentecostal a kiciamteh. Tua ciangah a uang zaw deuh om lai ve. Tuate pen bangci ding hiam aw, charismatic ci in ah, pawlkhat bangin ah paikhial mahmah tuat uh. Ahi hanga pen ei zong a taktaka charismatic hi zaw pian hi ve. In, tua charismatic te pen bel ai leh amau pen hih dan a lam diang tua a bangci ding hiam aw, i healing power tawh nasia taka gamtate maw, tuate pen charismatic dan a kila zaw in ah. Tuhin bang hanga ei Pentecostal hong kici hiam cih leh, Kha Siangtho hong kibuak ni pen Pentecost ni ahih tak cianga tua pana Pentecost pawi hong tungsuk in ah Kha Siangtho kibua in, Peter te in ah Pasian thu hong gen in pawlpi hong om in, tua pana Pentecost ni pana pawlpi hong ding ahih tak cianga tua pana a om teng pen a lam a dianga Pasian a um teng tuni dong a kizom teng pen ei Pentecost pawl kici ahi ve. Ahi hang a taktakin ah Pentecost i cih pen thukham zuite ahi ve. Tua Topa Jesu te hun lai in ah Kha Siangtho hong kibuak lai in ah, Lai Siangtho sim pak le hang in ah, Kha Siangtho hong kibuak lai in ah, hih lai munah Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ah, tua lai munah mi pen Jerusalem ah ngeina zui-a Pentecost pawi bawl dinga pai uh ci ahi ve. Pentecost pawi bawl dinga pai un ah, khua 15 pan maw, khua 15 pana pai un ah, tua leh nungzuite pen amau Pentecost pawi bawl hi peuhmah lo. Topa Jesu ni 40 sung a tonpih khit tak cianga, kithuahpih khit tak cianga, nungzuite pen amau pen, amau Topa Jesu in ah Kha Siangtho hong tun ma dong Jerusalem ah na na ngak un ci ahih tak cianga amau zong tua Jerusalem pana tailang bek kigamla ci maw, tailang ci leng pen mawtaw bang i hawl tak ciang bangmah hi vet lo mata. Tailang pen tuni Tulsa lampi bang pen tang lo mahmah ahih tak cianga tailang bang pen bel kigal muh phei mai e maw. Lam na vet lo. Tua pan a khuanawl uh hi dei ve. Tua pana tailang khong bek kigamla amau zong ciah pai in ah, a kikhop ngeina zel Marku nu inn deih tungah kahto in ah, tua lai munah Peter, John, James, Andrew, Philip, Bartholomew te maw taw, Judas te pawl, tua ciangin ah Topa Jesu nu Mary te, tua ciang Mary Magdalene te, a vek uh a kithuah in tua lai-ah thu ngen un ah, Topa Jesu in Kha Siangtho na ngak un ci ahih cianga amau pen Kha Siangtho hong tun dong pen amau pen ngak cihtaka ngak in thu ngen hi mawk ahi ve. Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, note tungah Kha Siangtho hong tung dinga vangliatna tawh na kidim ding uh hi. Tua khit tak ciangin note in ah Judea gam, Samaria gam, Jerusalem khua, Judea gam, Samaria gam le leimong dongin keima teci na hi ding uh hi ci. Tua khit tak cianga a nuai-ah en suk le hang, a nungzuite in ah tua teng Topa Jesu in a gen khit tak ciang a nungzuite pen, a nungzuite muh ah pen Topa Jesu lengto ahih tak ciang a nungzuite zong a lung uh leng lua in ah gal et to in ah, hih ciang en en in, tua leh mei in liah in Topa Jesu pen hong mang ta. Tua cianga vantungmi nih in ah hong tuaksuk in, vantungmi nih, bang hangin a tunglam en en nei uh hiam, tua na et pa uh pen hong pai kik ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciang amau zong tua bang ahih leh hong pai kik ding ahih leh a thuciamte ngak ni ei uai, pai dih vo, thu na ngen un, Kha Siangtho tawh na kidim uh ciangin Jerusalem khua, Judea gam, Samaria gam, leimong dongin ka teci na hi ding uh hi ci mawk ahih tak ciang, vangliatna tawh na kidim ding uh hi ci ahih tak ciang ci-in amau zong Olive mual pan Jerusalem tailang pai in ah, tua tak cianga dena ka gen, amau Kha Siangtho ngak un ah thu ngen, thu ngen ngen in, a neu 15na, ya, Sawltak a lian 1 a neu 15na bang nen leu cin, tua lai munah a tawpna mi 120 hong kibehlap mawk ahi ve. Halleluiah. Thu a ngen ngen tua Pasian nungzuite, Topa Jesu nungzuite pen mi 11 khawng bek hi mawk ahi ve tunga. Tua Mary Magdalene le Topa Jesu nu Mary gawm le hang pen 12, 13 pha ve maw. Ahi hangin amau thu na ngen ngen ahih manin ah, tua Kha Siangtho hong tun ding ngakin thu a ngetnget uh tak ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, mi 120 kibehlap hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin thungen nuntakna ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ei bek i hih leh zong thu ngen ngen leng mi hong kibehlap ding mawk ahi ve. Amen. Sum le pai nei lo i ni om a le zong thu ngen ngen le hang in ah hong kibehlap ding 120 ci mawk hi ven. Halleluiah. Tua 120 thupha Topan thupha hong pia ta hen. Amau pen thu ngen Kha Siangtho a ngak uh hi ve amau pen. Amau pen mi a sam, mi a zawn zong hi peuhmah lo. Amau pen tunglam bek en, nuailam en lo in ah tunglam ah thu ngen. Topa Kha Siangtho hong pia in, tua Kha Siangtho pia lecin vangliatna tawh ka kidim ding hi. Thu ngen lo in vangliatna kinei thei lo hi mawk ahi ve. Tuni in ah tua vangliatna lunggulh in Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ora hansai tharia haba. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Tunin thungen nuntakna i dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tunin a thu i nget tak ciang vangliatna tawh kidim. Amau zong thu ngen. Amau pen mi pawlpi mi tawh amau na na buai lo. Pawlpi mi zong na na zawn lo. Hong pai in upa hong semsak ding hi. Hong pai in sia hong semsak ding hi. No. Naupangte pau le. No. Ahi hangin amau Pasian tungah na kingaina, Kha Siangtho hong tunna le vangliatna tawh na kidim ding hi. Tua vangliatna in ah nang guallelsak lo ding a, tua vangliatna in hong zawngsak lo ding a, tua vangliatna in hong cinasak lo ding a, tua vangliatna in hong guallelsak lo ding hi. Halleluiah. Vangliatna tawh a kidim nuntakna pen mite in it in ngai in, mite in zuan in, mite in ah thupha puak hi lai ve. Topa Jesu pen hong suahtak ciangin ah nungzuite bek tham lo in ah mipilte, misiamte in a neih a lam tawh Topa Jesu va bia in va pai uh hi. Halleluiah. Tuni in ah tua vangliatna na ngah dong un thu na ngen un a cih tak ciangin amau zong thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu a ngetnget vua leh mi 120 kibehlap. 120 hong kibehlap tak cianga mi a tawm sanga a tamzaw thungetna pen Pasian dawng semsem hi mawk ahi ve. Ei bek i thungetna sang nih le thum thungetna Pasian in ah dawng semsem in ah a ompih mah bangin ah a tawpna tua lai panin ah ni 10 hong cing. Paisan pawi pan Topa Jesu hong sih a thawhkik pana a simto uh ni 40 Topa Jesu tawh omkhawm khin in, Topa Jesu a lento khit pana a simto uh pen ni 10 hong cin tak ciangin ah Kha Siangtho hong kibua in ah, halleluiah. A lian 2na simsuk le hangin ah huihpi bangin ah hong dawk in ah tua lai munah lei tawh kibang meikuang khat hong pai haha in a vek vua sukha in ah tua ciangin ah pau lamdang tawh pau ziahziah hi ci Topan thupha hong pia ta hen. Tua Kha Siangtho in i sungah na hong sem hen la i vekin i natna sanai liamna teng khempeuh tua meikuang in hong kuang mang ta hen. Halleluiah. Amau zong Kha Siangtho tawh kidim uh ahih tak cianga hong pau ziahziah, hong pau ziahziah tak cianga tua lai munah Pentecost-te pawi dena siapa cih danin ah Pentecost-te pawi sim dinga hong pai khua 15 tenah amau pau a za ci mawk ahi ve. Nungzuite in Pentecost-te pawi zang vet lo maw? Amau pen Kha Siangtho tawh kidim dinga thu ngen. Amau pen Pentecost-te pawi zong phawk kha lo uh ahi ve. Ahi hang tua khua 15 pana Jerusalem biakinnpi ah thukham zui a Pentecost-te pawi sim a hong pai tenah amau aw tawh zak uh tak ciangin hihte zukham hi ci. Zukham hi a cih tak cianga Peter zong heh lua tai tak cianga hong dingto, hong dingto tak cianga, no zukham hong sa maw? Tun zingsang nai 9 hi pan hi. Zing tungin kuan zu ne dihdih hiam? Maw taw. Min zu a nek a le zong zan a ihmut kuan in ne hi. Nasep man tak ciangin ne hi. Zingsang nai 9 khawng pen thawh hun hi pan hi. Lawmpa zong pauto. Tua hi tak cianga hih pen kamsang Joel in a genna thu a tangtunna hi. Na putekte un mang mu dingin, na tanu na tapate un a mang man ding hi ci a genna a tangtunna Kha Siangtho hong kibua hi ci-in ah gen in ah amau tua panin ah Kha Siangtho ngah in Peter in ah thu hong gengen, hong gengen tak ciang Kha Siangtho tawh kidim ahih manin dena siapa gen mah bangin ah hangsanna tawh hong kidim uh ahih manin ah thuman thutak hong gen in Topa Jesu in ah Kha Siangtho hong tun tak ciangin thu khempeuh hong hilh ding a, keima thu zong hilh ding hi a cih mah bangin ah Topa Jesu pen kua hi cih hong gen in Topa Jesu min tawh kituiphum un, na mawhna hong kimaisak theih nadingin ah Jesu min tawh kituiphum un a cih tak ciangin a vekin ah amau mi 3000 bang hong kiphum in ah a zing tak ciangin ah 5000 bang kiphum ci lai hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen Pentecost tate hi loin Jesu tate, kha mite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang i cih ciangin ah dena siapa gen pen a lehkap hi loin ah keimah man zong maw Pentecost pawi a ci ngiat kai ve. A beisa ei i bang ci ding hiam aw? I sangkahna khawng ah zong Pentecost Sunday mah a kici e. a kici ahi ve. Ahi hangin ah, a Lai Siangtho i et taktak ciangin ah tua pen Pentecost na hi lo in ah, Pentecost a zang taktakte pen thukham zui teng hi in, a zang lo teng, nungzui teng in ah Kha Siangtho a na dawn teng in ah Kha Siangtho a na ngah a, pawlpi hong na kipan kha na hi mawk hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Leh pai kik pak ni. Leh pai kik pak ni in ah. Tua khit tak ciang amau Kha Siangtho dawn in ah, tua lai mun ah mi 20,000 hong cin tak ciang Peter hong ding to in ah, Peter in ah, khai le vai, i sanggampa Judas lah amah i Topa Jesu lam, Topa Jesu a lehhek lam a kihel mawk ahih manin ah, ama tang ding aisan ni in ah, mi teel ni ci in ah, amau zong kikum in ah, a kikup uh tak ciangin ah Joseph a kici le Matthias a kici hong mu in ah, Joseph pen min hau lua in ah, ama min pen Barsabas le Justus ci lailai liang ahi ve. Joseph pen a min Joseph lah hi, Barsabas lah hi, Justus lah hi. Tua khit tak ciangin ah a khatpa pen Matthai. Lai a hong san uh tak ciangin ah min a hau lo pa pen in ngah lo hi in ah. Min a hau lo Matthai in ngah mawk ahi ve. Min hau lua cih tak ciangin kei bang ka ngaihsutna khat om ahi ve, bang hiam cih leh, hih pan bang hanga ngah lo hi ding hiam ci-a ka ngaihsut tak cianga, a Lai Siangtho in a sianpia suk lo hi tak cianga, a Lai Siangtho sungah i et tak ciangin a dang a sianpiana la om nawn lo in ah, a ngah lohna hang pen keima ngaihsutna tawh om a, a min tam lua in ah a lungsim kician lo in citak mel lo. Min laih kawikawi hi ding ahi ve. Tuna kei bang Facebook bang a pen Palpi ci zel, tua khit ciang Emmanuel ci zel, tua tak ciang a Cin Pal ci zel, tuna ka min pia ci zel. Kisuan tak huai peuhmah maw. Tua tak a hih tak a bang a pen a nungzui ding, Judah tang a kiteel ding pa pen Joseph, Barsabas, Justus, tua le Matthai. Ahi hangin ah a kiteel uh cianga Matthai in ngah hi ci. Tua pen in ah bang phawksak hiam cih leh, cihtakna maw, tua hih nimnum lohna zong hong phawksak mahmah hi. Tua pen kong behlap pak hi in ah, dena i genna lamah gen kik le hang in ah, Kha Siangtho hong kibuaksuk tak ciangin ah tua lai mun panin ah thusim tampi tak hong hilh in ah, tua lai munah dena i thulu bel gen nai kang a, hiang Lai Siangtho simna khat ah pen, zu na kham kei unla, ahi zongin Kha Siangtho tawh na kidim zaw un a cih mah bangin, hih lai munah Peter in ah mite in ah zu kham uh hi a cih tak ciangin, tu laitakin ah zu kham hun hi lo hi, zingsang nai 9 hi pan hi, kuaman zu kham lo hi, Kha Siangtho tawh kidim zaw hi ci-in ah na gen hi. Tu-in ah Kha Siangtho in na sem in ah, Kha Siangtho in na sem in, dena i gen mah bangin amau bang pen biakinn ah amau aw kikhopna ah, amau thungetna munah Peter-te na na kituah in thu na ngenngen, thu na na ngenngen in ah, deihtaka lungsim takpi tawh thu na na ngen in ah, tua lai mun panin Kha Siangtho hong kibua pan hi. Tua i khua Kha Siangtho kibuakna thu Sia Mung Tawng in a genna bang ci hiam cih leh, hih nungzuite a pen bel ni 10 sung thu a nget uh tak ciang Kha Siangtho kibua maw. Ei khua pen Sia Mung Tawng genna sungah i paten bel amau tel zaw bak in ah, Sia Mung Tawng in ah tununga Sia Cin Thang in ah a post na sungah a genna, ni 20 an a kitana thu a, khuazang in an tanga thu a kinget khit tak ciang Kha Siangtho kibua hi ci. Tuni in ah Kha Siangtho nasepna i cih pen maimai a a kibua thei hi lo, mata. Lunggulhna ziau tawh zong a kingah thei lo. Deihtaka kipiakkhiat a, thu nget mah, kizat mah, kizek mah, Topa hong zang in ci-a Pasian mai-ah deihtaka kingiamkhiat a, Pasian mah i zon tak ciangin ah tua Kha Siangtho, tua Kha Siangtho nasepnate hong kimu thei pan hi. Halleluiah. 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 Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin den in ah vangliatna tawh na kidim ding uh a. Halleluiah. Vangliatna tawh na kidim ding uh a. Jerusalem khua, Judea gam sung, Samaria gam sung, leimong dongin keima thu na gen ding uh hi. Keima thu na gen ding uh hi. Halleluiah. Tuni in ah tua Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin ei mahmah in ah Topa lunggulh in thu mah i nget tangtang ding. Tua pen nakpi takin ah a thakin ah a kigen phapha hiam? Tuni in i pawlpi pen thunget hahkat pawlpi hi ding pen tuni in Topa in thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho nasepnate a ultungsak, a uangsak, Kha Siangtho a lunggulh i hih ding pen Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tu hun tak ciangin ah hehpihna thu a kigen tak ciangin, bangci ding hiam aw, a hehpihna ultungsak lo liang ahih manin ah thunget nawn lo, thunget khawng a kul nawn lo khawng kisuah thei ve. Pawlkhatte bang nong gen uh tak ciangin ah thu a nget kul kilkel lo dan a hong suah thei uh ei ve. Ahi hangin ah Pasian tawh i kizopna ah thu i nget kei le pen Kha Siangtho in zong hong zang thei lo in ah, Pasian thusimte zong kitel thei lo hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Kha Siangtho in na hong sep theih nadingin ah, Kha Siangtho in na hong sep theih nadingin ah thu mah ngen tangtang a, deihtak a Kha Siangtho tawh kidim a, Kha Siangtho kham a i om ding pen tuni in ah a thakin ah i pawlpi sungah kei bang ka lunggulh mahmah hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu in ah na lamdang a bawl masak penpen Kana mopawi hi in ah, tui pen lenggahzu a piansak pen bang a deihna hiam cih leh, ni khat ni tak ciang kei ka hong kilak toh tak ciangin, kei ka pai khit tak ciang Kha Siangtho tawh na kidim ding uh a, Kha Siangtho na kham ding uh hi a cihna hi. Halleluiah. Tua mopawi a hong pai mi khempeuh pen a masate sangin ah a nunga zu pen limzaw in khamzaw uh hi. Ciang Lai Siangtho in pen limzaw ci. Ahi hangin ah lenggah tui limzaw cih pen kham cihna hi ve. Halleluiah. Lenggah zu lim cih pen a kham cihna hi ve. A masa a hong paite pen thukham hi in ah, thukham in ah tua ci sep in, tua ci sep in, tua ci sep in ah, tua ci leh thupha na ngah ding hi. Ahi hangin a nununga Kha Siangtho pen Topa Jesu in ah, kei pen Kha Siangtho le meikuang tawh note hong baptize ding pa hi ing a cih mah bangin, amah hong pai tak ciangin amah hong piak zu pen khauhzaw in ah limzaw hi. Halleluiah. Tuni in ah zu na kham kei un la, ahi zongin ah Kha Siangtho tawh na kham un a cih mah bang, Kha Siangtho tawh na kidim un a cih tak ciangin, Kha Siangtho kidim cih tak ciangin Kha Siangtho kham un hong ci ta hi ve. Zukhamte bang ci a, kihtak nei lo. A muh peuhpeuh to hi niang. Kei bang pen Delhi a lawmte khat lian la lian si, zu hong kham ahih tak cianga biakinn ah kikhawm ciah. Ka ciah tak cianga lampi ah amah nong na pang. Ahi hangah pen amah pen kei tungah hong gilo lo bilbel in nong pang in ah, amah pen lian, amah i liangtan khawng bek pha in ah hong pang in hong pom e. Tek mah liang aw, mataw, kei nang tawh kituak nuam kei mah sing ci. Hong pom in ah, hei, Sia Parpi, kei zu ka kham hang gilo vel lo kei maw. Amah pen hong pom limlim cia lau khin e maw. Ahi hangah kei tungah belong dik bilbel in ah, amah zong tu nong piangthak gawp in ah, amah le amah Lai Siangtho sim cita sim a, a muhkhiat ahi ve. Tua hi in ah, tua lo a dang ciangah pen a pianthak mah pen mi khawng tawh kilai, mi khawng tawh kitawng. Zukhamte pen a muh peuhpeuh uh pen kihta lo ahi ve. Tua khit tak ciangin ah a lungsim a om khempeuh pen gen pau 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 ve. Tuni in ah Kha Siangtho tawh a kidim hih nungzuite pen Kha Siangtho meikuang in ah a lei bangin amaute suk tak ciangin pau ziahziah in ah, pawlkhatte bang lim pau luai manin pau tuamtuam thuat hi zazen ahi ve. Kha Siangtho tawh a kidim uh tak ciang nungzuite pen zu kham bangin ah pau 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 hi ci ve. Huai tuni ei pen Kha Siangtho tawh kidim nai lo i tak cianga kipau gawp nai lo ve maw. Kha Siangtho tawh kidim nai lo i tak cianga i kipaupau kipaupau lo hi bawk ahi ve. Lai Siangtho in Kha Siangtho tawh na kidim un, Kha Siangtho tawh na kidim un, na paupau un ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kamtuam pau khawng a nialnialte pen nakpi taka hamsia mahmah uh hi. Bangzah takin ah a man a, a man kei zongin ah kamtuam pau a pau khate pen Kha Siangtho tawh zukham banga a paupau hi mawk ahi ve. Zu a khamte pen pau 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 pau, a gen ding uh bei thei lo, pau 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 pau. Tua mah bangin ah Pasian Kha Siangtho tawh kidimte pen pau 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 hi mawk ahi ve. Amau pau pen kuaman thei lo in, ahi hangin ah Pasian Kha Siangtho in mihingte lungsim a thei, Pasian Kha Siangtho in tua Pasian thu a gen Kha Siangtho lunggulhna pen thei hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Eite gina loin i om laitakin eite hong huh dingin Kha Siangtho hong pai hi. Eite na kilawm a kituakin thunget ding zia nangawn i theih kei a, ahi zong Kha Siangtho in tauna tawh eite hong thumsak hi. Tuni in ah Kha Siangtho a kham ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho panpihnate, Kha Siangtho makaihnate zong a ultungsak ding, a thupisak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Dena i gen mah bangin ah Kha Siangtho na ngah uh tak ciang vangliatna tawh na kidim ding uh hi ci ngiat ahi ve. Tua hi tak ciangah i nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho hong makaihna bangzah takin a manpha hiam? I pawlpi sungah Kha Siangtho hong om nak leh nopna hong om ding, suahtakna hong om ding, damna hong om ding, kilemna hong om toto ding ahi ve. Tua hi tak ciangah tua Kha Siangtho ahi nopna pen nakpi taka eite in zong i thupisak ding nakpi taka thupi ahi ve. Dena a tungah gen kik le hang inah i Lai Siangtho pen cia lum le sukkai sukkai to ding hi ve. A tungah en kik le hang inah Topa Jesu kamciam a ngak pen, tua lai munah pen Topa Jesu nungzuite a lunggulh taktakte mah na hi pah hi ve. Amaute na na lunggulh taktak inah amau pen Pasian tungah thu na ngenin cih hih maimai tawh zong na na ngen lo. Cihtakna mah tawh na na ngen setset inah amau pen pai pongman inah Kha Siangtho hong kibuak dongin thu na ngen un ci mawk ahih tak ciangah Mangpau bang hi le pen Kha Siangtho na ngah dong, until you get the Spirit mah tawh Kha Siangtho na ngah dong inah thu na ngen un ci ciangah amau pen kituah inah thu ngen thu ngen uh hi ve. Topa Jesu tungah kikoko kamciam na promise hong pia in, thupha hong pia in ci. Tua ahih maninah tua lai hih lai mun bangah bang gen nuam lai kiam cih leh amau pen tua lai munah Pasian tungah a lunggulhna uh Kha Siangtho pen nget cihtakinah ngen uh ahih maninah a ni 10 tak cianginah Kha Siangtho hong kibua in a tua ni 10 ma-in zong mi 120 hong kibehlap hi mawk ahi ve. Tuni-in i hihna khat peuhpeuh ah cihtakna pen nakpi takinah thupi hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Tun ei bang pen home cell khamangthang thunget nei ve guai. Zaninah zong tawmcik gen ding inah, khamangthang thunget ding neih tak cianga ei pen i bangci ding hiam aw, thungen pai i lungsim takpi tawh i nget a i hih leh i khamangthang Pasian thupha hong pia ding. Ahi hanginah tua hi lo inah a kikal lakah la kihawh zo ka nge cih lungsim tawh hel khawm a, meh khawm a i va pai leh tua pen inah i nuntakna thupha hong om lo ding hi mawk ahi ve. Tuni nungzuite in deihtaka amau thu ngen inah Kha Siangtho kibuak dong, tua Kha Siangtho pen amau pen na na dawn uh. Tua Kha Siangtho hong tun uh tak ciangah lah a nuntakna uh kilamdang hi ve. Kha Siangtho hong tun tak ciang na Peter-te khawng inah Jesu min tawh dam oh, dam lian hi mawk ahi ve. Philip-te khawng, nungzui 12 lakah kihel zo lo. Philip bang pen amah nungzui 12 lakah zong a kihel lo ahi ve mate amau. A taktaka amah Philip le Stephanas te pawl pen i saphu mu lamah tavuan a piak uh hi zaw pian ahi ve. Amah nangawn bang pen Kha Siangtho in lenpih hi mawk ahi ve. A munmunah Kha Siangtho in zang. Tua Kha Siangtho hong tun tak ciang vangliatna tawh na kidim ding uh a ci tak ciang vangliatna tawh kidimin a nuntakna uh kikhel hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangah tun kei bang pen khamangthang thu i nget tak ciang ang cih taktak pia ngen tua dingah pen kei bang lunggulh mahmah e. Ngen khang cihna bel hi lo maw? Tua hi tak ciangah deihtaka hih ding inah tua bangin hi le hang inah a nuai-ah dena i gen mah bang inah tua nungzui khatpa tanga kiteel mi khatpa pen a min tam ni a nuai tak ciangah kician mel lo cia min nih le thum nei ngeingai cia tuapa kiteel hi lo hi ding hi ka cih mah banga tunin cihtakna tawh i gamtat maninah cihtakna tawh i hih maninah Pasian inah aman thupha hong piak dingte hong pia thei. Tuninah Kha Siangtho eite tungah zong hong pia, i pawlpi sungah zong Kha Siangtho hong kibua. Tua Kha Siangthote pen a kepsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tunah i pawl i khua bangah hi le pen tuniah Cinthang pu bang pen nidang lai bang, ko bang, i pa tawh khualam khawng ka ciauh tak cianga Cinthang pu cihtak dan, pawlpi a gup dan. Tun zong i pawlpi gum inah mi bang tawh kinial hi le pen Jesu hong pai kik le Jesu kha i pawlpi biakinn bek hong tung ding hi a ci ngam ahi ve. Min zong a zahpih maw? Inah pawlpi la gum tak ciang pawlpi a la citak. Pawlpi a cihtak, cihtak a citak in zingsang bang ei khua nai 7 a kikhawm inah nai 7 liana amah pen tungin khuang tumin kuamah om vet lo, amah bek kipan. Ko i pa tawh ka ciah khat bang hua pen va pai in kuamah om lo, amah bek kipan, amah bek in lasa. Tua zahta a amah Pasian tung na citakin Kha Siangtho aman na na dawnin na muak ahih maninah tuni donginah i khua ah i pawlpi ah amah Pasian inah a kem dinga Pasian inah amah a koih hi mawk ahi ve. Nidanginah khua a sia dinga a kigena zong pen i pate i nu thusuak mah a amah mah sia dinga a kipulak hi mawk ahi ve. Tuninah tua bang cihtakna Topan deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah i kikhop tak cianga zong tun hih lai munah Pasian in Kha Siangtho in hong ompih tak cianga lamna dianna hong kiat ciang mah tawh i naupangte a mai bangah hih takah a ut bangah hong kimawl a leh no a nu le pate hih takah a nute na om na ciang ua pen ei pen music tum ei cia ei kitang thei lo e. Tua ahih ciangah no pen na heh lak lo dinginah na pai dingin na sam khiankhian ding, ahih kei leh hoihtaka na na hilh ding. Tua dan ahih kei leh i pawlpi sungah Kha Siangtho hong kibuat pen, Kha Siangtho hong makaihna pen a hong kitat ding. Ni khat ni tak ciang i thuphate pen hong kitat ding ahi ve. Tua hi tak ciangah i thupha hong kitat leh pen bel nopnate hong bei ding. Tua ahih maninah Kha Siangtho pen deihtaka dawn ding, muak dinginah tua dan hi lehang i nuntaknate sungah na lamdangte hong piang toto ding hi cih pen kei bang ka lunggulhna le ka muhna hi. Inah kei bang ka nu bang pen phawk mahmah inah, ka nu bang pen amah bang pen a om lai bang hi leh pen ko innkuan sunga dinga kha gal a dodo thu ngenngen hi. Amah hong nusiat tak ciangah ko bang pen a thungen zo kuamah zong om lo. Inah naupangte bang thupha a pia ding, sangkah ciangah thupha a pia ding, hong ciah ciangah thu a ngetsak ding, tua dan pen en la hih zo lo. Ya, a nun la hih zo lo. Kuaman kihih zo lo. Tua ahih mana bang ciah naupangte zong pen kei bang ka ngaihsut tak ciang mailamah koi ci banginah Pasian hong makaihsak ta maw cinah kei ka naupangte nangawn zong pen khat veivei ka lungkham thei ve. Ka gen noppi pen inah Kha Siangtho i hong ompihna pen i kepsiam ding tua hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho tawh kidim ding. Kha Siangtho tawh kithuah ding. Kha Siangtho tawh kithuah ding, Kha Siangtho lunggulh ding. Tua leh Kha Siangtho in na hong sep dinginah tuni-inah Kha Siangtho kibuak ni-inah tua bangin hi lehang vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua, Judea gam sung, Samaria gam sung, leimong donginah note inah keima thu na gengen ding uh hi. Keima thu na pulaklak ding uh hi. Vangliatna tawh na kidim ding uh hi. Tunin vangliatna tawh a kidim nuntakna hi. I lunggulh vangliatna tawh a kidim thupha hi. Halleluiah. USA a om inah a kicimawh thei dan, USA a ki-om inah a kilungkia, a kitukgawp thei ding dan ahi ve. Ahi hanginah Topa Kha Siangtho in hong tonpih peuh leh, tua Kha Siangtho tawh kidim peuh leh hanginah vangliatna tawh na kidim dinga cimawk ahi ve. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Pawlpi hong kipankhia inah, Peter-te tungtawnin pawlpi hong kipankhia inah, tua khit tak ciang mi hong piangthakin, tua khit tak cianginah persecution, bawlsiatna hong om to inah, AD 70 tak cianginah bawlsiatna hong om to in, nasia takinah, ahi zonginah pawlpi khangkhang khangkhang inah leitung bupah Khristian tun pen khanpia khanginah, tunah ei zong pen tunin Pasian hih ciangah hong lamsanginah, ei pen tuni-in kha mite tate, nidanginah kha kibuai inah, Pentecost ah kha kibuai in, tua tawh kizui to inah i khua kha kibuai inah, tua kha kibua tate, tun zong ei zong hih lai munah kha kibua tate hi mawk hi. Pentecost tate hi loin kha kibua tate. Halleluiah. Jesu tate. Halleluiah. Jesu a neite, Jesu tate. Tua ahih maninah tuninah Kha Siangtho tawh kidimna, Topa Kha Siangtho tawh hong kidimsak in. Topa keimah mah Kha Siangtho tawh hong kidimsak in, hong hopih in. Topa na thuthukte hong hilh in. Halleluiah. I nuntaknate hong kilamdangsak in cinah thu ngen ngiat ding hiam? Tua mahmah kei bang ka lunggulh hi. A dang zong thei keng, ka gen theih nading zong nei tuan keng. Note hong hanthawn sanginah kei mahmah zong hatthot a kisam zaw ka hi ve. Tuninah Pasian tungah kei bang ka lunggulh pen Topa hong hopih in. A beisa bang hi leh pen ka nu Topa in hopih ciangah ka kalsuan dan ding teng uh ama tungtawnah thu hong pai. Tun ko hun tak ciangah pen Pasian hopihna kisam lua. Topa hong hopih in. Topa hong hopih in. Kei bang ka nasepna bangah Topa hong hopih in. Bangci kalsuan ding, ka kalsuan dan ding zong thei keng. Topa hong hopih in, Kha Siangtho hong hopih in. Tuninah i nu i pate kha lamah hat mahmah inah ei cianga Pasian a hopihna khatvei zong a ngah lo i hih khak ding pen nakpi takinah ngaihsut huai mahmah. Tua ahih maninah tuninah Kha Siangtho hong kibuak ni, Kha Siangtho hong kibuak ni-a pen Kha Siangtho mah muakinah Kha Siangtho Topa hong kithuahpih in, Topa hong tonpih in, ka mailam kei kalsuan zo keng, Topa hong hopih in, na thuthukte hong hilh in, ka kampau dan ding hong hilh in. Halleluiah. Halleluiah. Kampau dan hong hilh in, thunget dan hong hilh in. To nungzuite inah Topa thunget dan hong hilh in. Thunget dan na na hilh inah, tua Topa thunget pen Tom mahmah in, kicing mahmah in. Topa Jesu thuhilh pen maw, a thunget dan pen kicing mahmah. Topa thunget dan hong hilh in. Topa puansilh dan hong hilh in. Topa kalsuan dan hong hilh in. Sep ding bawl ding khempeuh Topa hong hilh in. Topa hopihna tuni-in ah ngah kim dingin ah, Kha Siangtho tawh kidim dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Gen khia lam ah le, mimal kim in hong maisak un la, i gen noppi pen in ah Kha Siangtho gah, Kha Siangtho ompihnate hoihtak kem siam a, Topa Kha Siangtho tawh kidim a, Topa Kha Siangtho zu bangin ah kham in ah, tuni-in ah a nuntakna, i nuntakna kha vangliatna i ngah theih nadingin ah Topa lamah kalsuan ni cih tua teng ken hong pulak hi ning in ah, i gen theih sunsun mimal kim a dingin Topa na thakin thupha hong pia ta hen.